Dans un village du Sahel, baigné de sable doré et de champs anciens, vivait une jeune femme nommée Hawa. Belle, fière, douce et pleine de rêves, elle était la fille unique du chef du village, une perle que tous admiraient, mais que personne ne comprenait vraiment. Depuis quelques mois, Hawa aimait en secret un jeune enseignant venu du village voisin. Il lui parlait d'avenir, de liberté, d'un monde où l'on choisit qui aimer. Elle le croyait, elle l'aimait, elle se sentait vivante à ses côtés. Mais, dans son monde à elle, on n'épouse pas un cœur, on épouse un choix familial. Un matin, sans prévenir, son père lui annonça qu'elle serait mariée à Bakari, un riche commerçant venu de la capitale. L'homme était plus âgé, imposant, vêtu d'or et d'assurance. Elle ne le connaissait pas, elle ne le voulait pas. Le mariage fut décidé et les tambours résonnèrent. Le village célébrait l'union, mais dans le cœur d'Hawa, c'était le deuil. Elle ne souriait pas, elle ne parlait presque pas. Le soir de la cérémonie, vêtue de rouge et d'or, elle entra dans la maison de son époux, le cœur froid, l'âme lourde. Les premiers jours furent silencieux. Elle restait à distance. Il ne la forçait pas, ne haussait pas la voix. Il respectait ses silences, lui parlait avec douceur, comme à une invitée, pas comme à une épouse. Chaque jour, il la saluait avec calme. Il lui offrait des fleurs, des mets rares, des histoires de la ville. Il lui parlait de sa mère malade, de sa vie d'enfant, de ses douleurs qu'il cachait derrière son sourire. Hawa écoutait sans répondre. Mais peu à peu, quelque chose changeait. Elle le regardait différemment. Elle surprenait ses gestes tendres, ses efforts silencieux. Il n'était pas un tyran. Il n'était pas cruel. Il était patient. Les jours devinrent des semaines. Les silences devinrent des mots, puis des rires, puis des regards. Et sans s'en rendre compte, Hawa commença à attendre ses pas, à écouter sa voix, à sourire de ses maladresses. Un soir, alors qu'il lui racontait une histoire de son enfance, elle posa sa tête contre son épaule, sans peur, sans obligation. Ce soir-là, elle comprit. Elle n'avait pas choisi cet homme, mais elle était en train de choisir de l'aimer. Le passé s'était effacé. Le cœur avait appris à battre autrement. Le mariage n'était plus une chaîne, mais une rencontre lente entre deux âmes blessées, qui apprenaient, doucement, à guérir ensemble. Et dans ce village de tradition, les anciens dirent que parfois, même ce qui commence sans amour peut devenir la plus belle des histoires.